Arat kedo-an aphanta nelitum News 24 Karbi Anglong ahin pen nanglitum aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Bangphutin ta chinilo pini lake Jangmipo achiklo niphai 26 ningkan 2024 arni. Bangso aningkan along pen pini ke Lok Sabha election pu bangphutin sitame chinilo. Inut abangphu jongsi pirthe hachedet aphilo pulote ningkan 18 aphi, mate ningkan 18 jongsi lelo pulote, according to Indian Constitution aron ateng, mate India aron ateng langdamlo pulote alanglitum vote kipi nangji a-right dolo. India citizenship jongsi chipudamji pulote voter right dovek nangji. Si lason thakthak si penang an abangphu bangphi atum pini ason son Lok Sabha election along penang abangphu bangphi atum vote pilo. Bangso abang vote pilong pini Karbi Anglong angkangpi along sitame vote jokponlo. Pen penang an abangphu bangphi atum vote jokponsi pini non mat birta nelitum kelongbom, kirip longbom lake me-et methun lang pusi nelitum birta ripon longlo. Si non nelitum aphrangsi neli nanglitum aphan Kemparson Sonjoy Ingjai do, alangphan aphrangsi neli konatsi doma, kopi kosonsi doma abang nanglitum along pachini aphrang neli Kemparson Sonjoy Ingjai aphan pakleng aphan neli chiningrilo. Aphrangsi non ladak vote pibomlo. Bangso kedo adim lake Langhin constituency angkang Bogadol LP school alongsi dolo. Bangso adim along non mat vote jokponbomlo. Penang an abangphu bangphi atum vote jokponsi non mat ingsamjin lapen ke me-et methun pensi chunponlo. Lasi bangso Bogadol LP school polling station along ke kadokave aphai, mate voter aphai kadokave lake 690 a-voter do. Si bangso along ko-ansi vote jokpon ma, mate jokponpe ma pen kejokji atum ko-an doma labangke apotsi thekpon longpo. Sitame non nelitum kelongpon abangke penang an aphai atum jokponlo pusi nelitum longpon. Lapen son thakthak si nelitum along along sitame nanglitum aphan News 24 kelang arat atum aphan nanglitum aphan paklangpon damji. Sitame non nelitum birta kelongpon non make Langhin constituency angkang along kedo Bogadol LP school polling station along ke non mat me-et methun pensi jokponbomlang lapen ingsamjin pensi jokponlang pusi, jokponlonglo pusi nelitum birta ripon long. Malomso pen aphi ta anso si nelitum along kaprek kaprek along sitame News 24 kelang arat atum aphan nanglitum aphan paklang pon bor-ipo. Sitame non bangso asai angdeng ke nelitum ansi ripon chekpo. Neli along camera person Sonjoy Ingjai nangcherap chitun pen birta pangdapon neli Jiten Teron, News 24 Karbi Anglong.